As a video gyrraid show, ha mi dylai held yn gwt cymrach lachgwys tu yn aplacaid lyn ŵr ag ÉIST. Cwdi yn aplacaid fo-thiotalan ith clarag fwym na videos sa bi as a fel lawerst sa galig. Jefyd yn aplacaid ag I llawn show edd y sgrin. Jefo e sa tudysgol hies cwtioch. Na dy hi gwyn dorsioch yn y aplacaid, a reid cwnio chaiach lachig mi iedig, fydd yn minutes na gael gys y system y gwsgwg. Na dy gwsgwg se, tug y ffeile haw gyrdi y harsgrifig, le fi bricig eith tug ffeile. Fydd e becyn jicken gys y ffeile a harsgrifig. Gyda haw pawngolach y harsgrifi sy'n asinioch fasgydd ceith ffigyd sy jeich sy hyd. Bi y pawngolach oedden yn na siawr agos oedden yn nas missen y sien. Cwyw, sa'n gle anw nach bi becyn achlan acad dyn kerstachug. Na dy hiwryd gen cer, glic id yn achga ie, agos type ystau y kerstachug. Bi sio y gobyd dydych mar iwlachyd texa nio word processor. Menu merach na gafdrug. Dydych glic id Control Z id Windows as yn agolad ash. Ma vis tu id Mac, clach Command Z na áte. Ha becyn eichyd yn eile awn y fys gyfeimgwyd. Control Space is yn clwyc agos stat, agos clwyc I ddysg. Control agos camag fyrach is yn agolad ash, nio agolad erst. Ma fys tu geri na stampich yn ama charachug, glic id yn anw, agos hiw seten id gach tuvie. Glic id y det cli, gys y stamp ama hifdig id ash, agos id y stamp yes, gys y hifdig id erst. Vis tu geri aarde y stamp ama hein aarachug, glic id at a haw cwmwys control, agos type te ur ystau. Gan y vor hwtagin, bi aardevin is system kerst geleurs maar de haat. Uners kan kerstig uurtikin as het haar skrivig, bi de fo-thiotalan kan kroegig is uur. Maar sen hiu e drech uur ju se vinnet I de screen. Is an eterhangigig fein oprachel I janu geberle, glik ed fjersten erstach, agis an oorsen eterhangig geberle. Fydd y munud gys y jeithder hangachig ein I dash. An o'r sien, heit agad iddo golf eidir y tarsgrifig gaelig agos berla gyffyrdysta. Fan y vonid, mag y big, bi yn aplacad y clachig model canin môr fo elm ag y dina san sio, agos as yn gymad tangelgaif san taich y horsgain lys y sio. Ma vis tu geri yn opyd agad y gleig agos y cdiachnachig la eile, glic ed gle et haar skrivig, agos tug acht ed y computer dacket is yn y ffeile chwmal. Yn o'r sien, yn at y fi haar skrivig I ddysg, brw ed lwchgich et haar skrivig. Tug y ffeile y gleuwyd agos bwchorga a fi dydach mar ag acw e. Ma vis tu geri leifrach ga jenu, gyn y tarsgrifig, sunus na stampich yn ama, glic ed a fwthen sio. Yn o'r sien, heit agadydd paste a jenu gysgrifing an a word nio a giwlachydd texa eile a vis tu clachgwg. Ma vis tu geri y tarsgrifig a chlachgwg gys fo-thiotalan a chrwchgwg an a nachplacet eile a leid, Final Cut Pro no YouTube Studio, luchgich yn oes ffaile SRT. Ma vis tu geri fein amach cymryd a clachus tu SRT an a YouTube Studio, sio cael cwtchachol y san sien. Agos sien acad e, ma vis ceisio o dwliadus yn sabi acad, gydach cwth post-jalling go ÉIST ag ed.ac.uk.